D'Alex an d'Loreta waren zesummen um Mutferhaff. Den Haff ass en therapeutesch protegéierten Atelier fir betraffen Erwuessener, déi un enger psychescher Krankheet leiden. Si hunn eis do e flotten Abléck vun hirem Haff ginn. Mär waren um Mutforter Haff. Dëse gëtt vun der asbl Mathëllef geréiert. Den Haff besteet aus engem Bistro, der Brasserie beim Pier an engem Stall, wou Päerdsbesëtzer hir Déiere kënne betreie loossen. Den Haff ass entstanen 1995 an verschiddenen Ideeën en Päerdshaff ze grënnen, wou Leit mat psychesche Krankheete kënne beschäftegt ginn, sou dass mir elo hei um Mutferter Haff säit 2010 bestinn. Also mir bestinn elo 10 Joer, d'lescht Joer waren 10 Joer, dëst Joer feiere mer och eis 10 Joer a mir beschäftegen de Moment hei 50 psychesch krank Mënschen an de Ställ an an eisem Restaurant. D'Leit, oh dat ass, dat ka, dat ass vu bis. Also de klassesche Wee wier, eng Persoun, et geet enger Persoun net esou gutt, si kann net méi schaffe goen, si kënnt an d'Spidol, an d'Psychiatrie, si gëtt do behandelt akut, da kënnt se aus dem Spidol eraus, kann awer dann aus diverse Grënn net méi zréck op hir Aarbecht an da seet de Psychiater mat der Persoun zesummen, ok, iwwerlee der mol, ass vläicht eng Idee an en Atelier thérapeutique et protégé ze goen, wéi de Mutworter Haff zum Beispill. Voilà. Déi krank Leit, déi hei schaffen, ginn encadréiert vu Psychologen, vun Educateuren. Dat ass eng psychosozial, e psychosozialen Encadrement, dee mir maachen am Kader vun enger Réhabilitation psychiatrique, well d'Leit all eng gewëssen eben Fragilitéit hunn, eng Krankheet, eng psychiatresch, psychesch Krankheet. An um Terrain selwer, ech mengen, ech si Psycholog, ech sinn net vum Päerdsfach, dat heescht, d'Leit, déi am Stall schaffen, déi ginn encadréiert vu Professionelle vum Päerd an d'Leit, déi am Restaurant schaffen, déi ginn encadréiert vu Professionelle vun der Kichen, also Käch. An dann hu mer do zwou Ekippen an der Kichen am Restaurant. Dat heescht, déi eng Ekipp schafft d'Kichen, déi aner Ekipp schafft Serveur. An d'Käch maachen den Encadrement do. An soubal eng Schwieregkeet ass, reagéiere mir als Equipe psychosociale. Dann hu mer nach eng Receptioun. An där Receptioun mécht den Encadrement d'Tanja Martins, wat de Moment verhënnert ass, mee voilà, dat mécht do den Encadrement. Si kënnen esou laang schaffen hei, wéi et Sënn mécht fir si a fir eis. Dat heescht, wann hir Krankheet chronesch ass, wat hei ganz vill de Fall ass, da bleiwe se esou laang, wéi et hinne gutt deet a wéi mir och gesinn, dass et, dass, dass dat de Fall ass an esou laang, wéi si och mengen, dass et fir si gutt ass. An duerno, beschtefalls, orientéiere mir op den éischten Aarbechtsmaart. Dat heescht, dat heiten ass zweeten Aarbechtsmaart. D'Leit, déi hei schaffen, sinn eben an deem Sënn an engem Kader, dee protegéiert ass, soulaang wéi si et brauchen. An dann, et ass keng Échéance vun der Zäit hier. Mir hunn ebe just 50 Leit, 50 Plazen. An do ass ëmmer d'Problematik vun de Waardelëschten, déi, déi awer ëmmer erëm duerchléit. Wann een hei sech op eng Waardelëscht setze kënnt, da kritt een net direkt eng Plaz. Da waart een e Joer, zwee Joer, jee nodeem och dräi Joer. Dat hänkt dervun of. Do feelen, do feelen eis e bëssen Capacitéite, Plaz fir Leit opzehuelen. Voilà. Dat ass ëmmer en fonction vun der, vun der Persoun, wou een, wou ee muss evaluéieren, ob et elo stationär muss sinn oder ob ee kann am Kader vun der ausser, ausserklinikescher Psychiatrie, also Psychiatrie extra-hospitalière si mir hei, ob, ob et besser ass fir d'Persoun, do, do deen nächste Schrëtt ze goen. Also een, deen akut krank ass, deen ass natierlech an engem Spidol besser opgehuewen, stationär, awer just fir eng, fir eng esou also esou mann wéi méiglech Zäit eigentlech. Soubal et der Persoun besser geet, soll se aus dem Spidol erauskommen a beschtefalls gräift dann de Secteur vun der Psychiatrie extra-hospitalière, wat mir da sinn. Mee mat de Waardelëschten ass dat net ëmmer esou evident. Mee dee Moment, wou d'Persoun net méi akut krank ass, soll se eigentlech direkt kënnen Accès hunn un Soinen, déi ausserhalb vum Spidol bestinn zu Lëtzebuerg. Dat kann eng Dagesklinik sinn, dat kann eben en Atelier thérapeutique sinn, jee nodeem wéi stabel d'Persoun ass. Voilà. Maja, d'Déieren, alles wat, natierlech d'Leit, déi dann heihi kommen, kommen och ganz vill heihinner, well se kënnen en Encadrement mat, mat Déiere maachen, well se um Déier interesséiert sinn. An da komme se bei eis a soen, hei, ech wëll gär an de Ställ schaffen. Ganz kloer och cibléiert mat der Idee, da kann ech mech ëm Päerd këmmeren. An dat ass eppes, wat vill Leit, wat en Ureiz gëtt fir vill Leit, fir, fir, fir erëm Elan ze hunn a fir motivéiert ze sinn. Mee ech hunn awer net, et ass awer net esou, datt, datt jiddereen, deen am Stall ass. elo kënnt, just, just haaptsächlech kënnt fir wéinst den Déieren. Du hues och e gewëssene Prozentsaz vu Leit, déi kommen, well se kënnen dobausse schaffen zum Beispill an déi hunn net onbedéngt elo eng Affinitéit zum Déier. Mee effektiv, d'Déier, bei verschiddene Leit, déi, déi och frou si mat de Päerd, sou, déi dann heihinner schaffe kommen, déi, déi denken sech, okay, ech komme schaffen an da fidderen ech d'Päerd, dann ass d'Päerd frou an esou weider. Dat ass schonn donnant-donnant dann an dat kann och sech op d'Psych natierlech positiv auswierken. Mir waren als éischt an d'Brasserie kucken. Obwuel et matzen an der Woch ass, ass d'Brasserie souguer mëttes ausgebucht. Also d'Zil vum Bistro elo vun de Collaborateuren hier ass esou, datt mer hinnen hei e Kader wëllen ubidde wou se kënnen an engem ganz flexibelen Horaire schaffe kommen an wat fir si, also mir adaptéieren eis do op hir Bedürfnisser a wat eeben ganz gutt ass, datt déi Leit am Fong soss sech ëmmer ganz vill isoléieren an hei hu se eeben déi Méiglechkeet ne dann a Kontakt ze komme mat Leit ne. An och e bëssen an enger Stressituatioun, ne, bësse sinn am Service, wéi Der elo gesitt, ass e bësse méi lass, ne. An dann ass et ebe ganz wichteg, dass si dann dee, dee Stress och gutt geréieren, ne. An dofir si mir dann do, ënner anerem och dann eis Educateuren, fir dass vun deem Stress dann och e positive Stress ass fir si an dass dat dann e flott Erliefnis ass fir si, ne. An der Kichen ass och vill lass. Hei ginn déi krank Persoune vun Educateuren Encadrants betreit. Ech komme moies hei un, ech preparéieren d'Saach fir de Refectoire. Mir fänken un um moies fréi um 9 Auer, hallwer 10. Wat ech am léifste man, dat ass, kënnt drop un, kachen. Préparer les repas pour le midi. Et pour les, pour les autres aussi. Dono ass et fir eis eriwwer an de Stall gaangen. Dem Päerd schéint dat schlecht Wieder näischt auszemaachen. Obwuel des Miniaturpäerd ganz brav ausgesinn, ginn si an der Reithal richteg Gas. Souguer mär kënnen eis beim Nokucken net dovun ofhale matzegrinsen. Eise Reportage weist, datt et net nëmmen den Déiere gutt geet. Um Haff ginn och ganz vill Aktivitéite fir Visiteure geplangt, soudatt et warscheinlech net eis lescht Visitt wäert sinn.